lie. Bɛ yɛ la naŋ another one week or so thilɛ lie. Ɛɛ. Alo bia kuak ni mim car Yecu Kritho ya vɛ ya cɔth. Ti kɛ kiɛ ti go̱o̱p ɛ lar kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ mɛn inɔnɔ. Ɛ ɣän mɛn bɛ kɛ live kɛ two topic ti very important. Ti go̱o̱rä bä lat ɛn walɛ kä two topic ti they touch me a lot. Kä they encourage the people very much. Topic ɛ nhiam a dho̱r Gaaguaŋ a duŋ ti dee cän ciötdɛ bä express kä social media. Mɛ ci lɔcdɛ tɛɛth ɛ kɛ ɣöö ca governor Jacob Dɔɔl Rut ca jɛ kuany. Dho̱r cɛ riet inɛ kɛ ɣöö jɛn ciɛ supporter of the kumɛ. A ram kɛl kä jiö IO ɛn dho̱r Gaaguaŋ a duŋ ti dee mɛ. A jɛn cän ciötdɛ bä express kä social media kɛ tɛth lɔcdɛ mɛn ci tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ rais el Junub Sudan. That ɛn ɣöö cɔk kɔn nyuɔth kɔn Gaaguaŋ kä kɔn na according to the young man. Ro̱l ɛmɔ ni mëë kuɛ cop ɛn Sudan kɛ 1956 kɔn Gaaguaŋ kä nɛy mi tekɛ governor. Kä kä nɛy mi tekɛ commissioner. Kä kä nɛy mi tekɛ anybody. But ni cɛ jɔɔc ɛn walɛ ci wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ nɛy la cɔal kɛ Gaaguaŋ. Ro̱l Jikäny cɛ kɛ liɛc walɛ a ɣöö bikɛ tekɛ governor. Well, ɣän bä tɛth lɔcdä ka̱m rais el Junub Sudan according to him. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛy ɛ lɛ guic bä kɔn Gaaguaŋ dee nɛy lɛ tekɛ ram mi dee la governor. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ciɛ mi ciök lɛ ja̱ naŋ tɔ̱ kɛ kɛn ciɛ läŋ lɛ ja̱ naŋ tɔ̱ kɛ kɛn ciɛ mi ciök lɛ ja̱ naŋ tɔ̱ kɛ kɛn ciɛ läŋ lɛ ja̱ naŋ tɔ̱. Bakɔ päl kä jɔn kɔn ram a duŋ ti̱i̱t ɛnaŋ. Ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ cäŋ ni mɛ ram a mac jɛ dhɔr mɛ mɛ la cual kɛ burɛ biey ram a mac bä mac dä la̱th piny. Cirkɛ ruac jɛ ca lat ɛ ci bi rɔn pan ɛ ɣöö mi ca ri̱cdun mi ca jɛ kuany. Ca ri̱cdun ca kuany la̱th ɛ mac piny kɛ ɣöö bi dɔlɔr bɛ peace bɛ jɛ nöŋ yɛ yɛn gaat dhɔaar ɛmɛ. Dho̱l ɛmɛ kua̱r ruacdɛ lɛ bä lat ɛ walɛ kɛ ɣöö cɛ ruac mi very important. Kɔn Gaaguaŋ kä kɛn nɛy mi tekɛ commissioner. Ɛ ciɛ ku tekɛ duɔl kun thian. But ɛn kuɛ tuɔŋ ni jɛ kuɛ ka̱n kä 1956 ɛ bä cɔɔr kä referendum. Cɛ jɛn ɛmɔ mi lun wec ci lɔcdɛ tɛth kä ruac jɛ cä la̱t yɛ bä pan bä liɛŋ ɛ jɛ agua bä yɛn Gaaguaŋ ɛ cä la̱t kiɛ tuɔɔk ɛ kɛ la̱t. Ni mëë kua governor Dollar ni mëë kua jɛ appointed ɛ rais el Junub Sudan 2, 3 weeks ago. Tiɛt ɛ ruac jɛ cä la̱t. Ɛn wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱n la kɔn ɛ bä nhial ɛ kɛ support kɛ raandu. Bi raandu bi jɛ support kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw. Bi nɛy kɔ̱kiɛn kulɛ wä ben kɔɔru. Yɛn pa̱nykun ji̱ raan mi ci raandu mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ bä support. And then ci nɛy kɔ̱kiɛn dee ben a ba jɛ support. Cä yɛ thiec yɛn Gaaguaŋ diaal ro̱o̱l Gaaguaŋ kɛɛliw a wäni kä thorow. A bän rɛy wal thua̱a̱n tɔ diɛn ɛmɛ. A wäni kä Padeny. A wäni kä mi la cɔal kɛ Kɔtɔŋ Kal. A wäni kä Dairɔ. A wäni ni gaat ŋiɛp ɛ dɛm gua̱a̱th ti yɛn thil ro̱o̱l Gaaguaŋ. Gatdun mi duŋ ti dee ca kuanyɛ. Go̱o̱r nɛy yɛ kɔn Gaajiɔk diaal. Kɔn Jikäny diaal. A ɣöö cuɔ̱ŋ ɔ kɔr dɔlɔr bi nɛy kulɛ ben. Ɛmɛ thiee ca ciöt a cam a gaany bakɔ kulɛ ben. Kɛ ɣöö mi ci nɛy yɛ bi nɛn jɔɔ dɔlɔr a ca yɛ bi nɛn jɔɔ dɔlɔr. Well, dɔlɔr dee rais bä kä ɣöö dee ŋa̱l yuɔraar. Ce̱tkɛ bɛl tɛth thaar. Ciɛ yɛn ɛmɔ dee yuɔraar. Kɛ ɣöö thilɛ na. Kä kɛ ŋäc dee ɣän ci bi rɔɔn bul ŋäc dee ŋa̱c ni la cɔal kɛ Gaaguaŋ. No. Dɔlɔr tëëkɛ na. Kɛ ɣöö participation dun yɛn Gaaguaŋ diaal tɔ̱tɔ̱ kɔr dɔlɔr. Kɔr governor, the great governor. Ni Mister Jacob Dollar Rut. Well, bia kɛ nɛn kɛn ciɛ mi bi cu kuɔth kɛ ni ka̱a̱ŋ ni ciɛ mɛ kuɔth kɛ ni ka̱a̱ŋ ni mɛ. Bia kɛ nɛn kɛn ciɛ läŋ kuɔth kɛ ni ka̱a̱ŋ ni ciɛ mɛ kuɔth kɛ ni ka̱a̱ŋ ni mɛ. Bia kɛ nɛn kɛ thuk tiec ni Gaajaak diaal. A kuɛ ka̱n ni kä Rɛɛŋ Mayaar a ben ni kä mi la cɔal kɛ Thia̱ŋ Baar Cäŋ Ka̱a̱ŋ. A bä kä Waw Bil Thia̱ŋ kiɛ Waw Tɛny. A bä kä nɛy la cɔal kɛ Ciɛ Ca̱a̱ny. A bä kä Thia̱ŋ Thia̱ŋ Ta̱a̱r. Nɛy diaal a tɔ̱ bia kɛ nɛn ciɛ mɛ nɛn yɛn kɛ mɔ pan. Cuŋ kɛ kɛɛl kɛ dɔlɔr. But go̱o̱r nɛy yɛ, go̱o̱r nɛy your support Gaaguaŋ ce̱tkɛ ruac ca lat a dho̱l ɛmɛ. Mɛ tɛ again kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ. Kä cɛ lar today, I am a supporter of the dollar as a governor, as a gat Gaaguaŋ, as a gat Jikäny. Ɛn bä cuɔ̱ŋ jɔɔ dollar for good. Ɛ mëë jɛn duŋ mac ɛ puc ɛ baŋä wä gua̱r piny kɛ macdä. Ci dho̱l ruac ɛmɛ lat gar kua gɔɔydɛ lɛ guicdɛ. Ɛ ɣän i̱ ci mal ku thuŋ ben a täämɛ pa̱ny ɛ ŋot kään dollar step ni kuany. Wädɛ kä ɣöö bɛ leadership dɛ bɛ exercise di ya bɛ gaat Gaajiɔk diaal ti ram kɛ mac derɛ kä luɔc jɔk di. Ca ku thuŋ tuɔk ɛ täämɛ ɛ jiɛc Amɛrɛ Gaaguaŋ cin ca gatdiɛn nɛn. Kä mi ca tuɔk ɛ jiɛc Amɛrɛ Gaaguaŋ ɛŋu bi ciɛ bi cop pen ben ɔ? Ɛŋu bi ciɛ läŋ pen ben ɔ? Ɛŋu bikɛ pen ben ɔ? That mean cuɔw tekɛ mal. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ gat mi duŋ tiit, ɛ dho̱l mi duŋ tiit. A ri̱cdun yɛn jiɛc Amɛrika tin tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ kumɛ Jinub Sudan. Ce̱tkɛ tëë cä lat pan a ri̱cdun. Therefore bia yiëk support kɛ ɣöö bɛ yɛ ka̱m mɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Bɛ yɛ ka̱m mɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Ku riɛk la ɣöö mi cia kulɛ support kɛ ɣöö dɔlɔt bɛ yɛ ka̱m mɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Ɛ top agenda kä jɛ ɣöö nɛnɛ ri̱cni kä te rɔm kɛ mac duɔ̱n ɛmɔ tɔ. Bɛ diɛɛl kɛ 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 wei mi bi kɛn ɛ nhɔk kɛ jɛ. Ciɛ diɛɛl kä ɣöö i̱ tëëkɛ mi bä lät kä kɛ. No, according to the dollar. So ɣän bä ji̱ la̱t tɛ̈th lɔaac ji̱n dhol Gatguaŋ ɛmɔ, bä ji̱ la̱t tɛ̈th lɔaac lɔcdä cɛ tɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Cän ciötdu bi reveal ce̱tkɛ mëë ciɛ la̱r ɛ pan. I̱ ci bi rɔɔn i̱ cu ciötdu reveal, but bä duŋdä bä jɛ la̱r ɛn walɛ. Cuɛ la̱t ɛ cuɛ gua̱a̱rä, cuɛ gua̱a̱rä kɛ WhatsApp lä kä cuɛ gua̱a̱rä kɛ all private thing diaal ɛ kɔn. Mɛn cɛ lar a ɣöö ruacɛ ci lat ji̱n ci bä rɔɔn ca nhɔkni kɛ kɛɛl. Mi cän dee cuɔ̱ŋ jɔɔ dollar ɣän gat Gatguaŋ ɛn ɛmɛ a ŋa mɛ dee cuɔ̱ŋ jɔɔ dollar. I say thank you very much, young man. Well, a jɛn message ɛn nhiam mɛn go̱o̱r ɣöö ba nhial kɛ jɛ kä bä lat yɛ ɣöö ci dhol Gatguaŋ bi nhial kɛ ruac mi gɔaa lar a jɛ ɣöö mi cikɔ kɔn Gatguaŋ bi cuɔ̱ŋ jɔɔ dollar kɛ nhiam tɔ. The governor dollar mi cikɔ kɔn bi cuɔ̱ŋ jɔɔ dɔ kɛ nhiam tɔ kɛ ŋa̱a̱n dee cuɔ̱ŋ jɔɔ dɔ tɔni. Absolutely. No one. Ce̱tkɛ ɣöö ji̱ raan puɔ̱nydu mi puuri kak a puuri kak. Ci kak dee wä tok ni wi̱i̱ kakä. La tok jɛ thar cieŋ kɛ ɣöö mi ciɛ wä tok wi̱i̱ kakä bi jɔl lɔ̱k wä cieŋ. Mi lön ɣöö ba bi nɛn ɛ nɛy diaal kɔn tin ci ko̱k kɔaŋ tin ci ko̱k kuän kä ci lɛl ŋu kä ci ko̱k ti diaal kɛ ɣöö ba kaat mi pur ba bi nɛn ɛ kɛn i̱ ciɛ tok duɔ̱ɔ̱r raac ni ji̱. That's the way it is right there. Kɛn ɛ guic mi lön ɣöö duɔ̱ɔ̱r la tuɔɔk ɛn i̱ cieŋ bɛ kulɛ jiɛɛn. Thilɛ mi la wä tuɔɔk dɔɔr bɛ kulɛ ben cäŋ, la tuɔɔk ɛ cäŋ bɛ kulɛ jiɛn cäŋ bɛ kulɛ wä dɔɔr. Ɛ tɛ̈th lɔaacdä kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ ji̱ dhol ɛmɔ kä ɣöö ci nɛmɛ cia fresh a ɣöö yes. We the Gatguaŋ people will remain supporting Jacob, the governor of the great state of Upper Nile, Jacob Dollar Road. Mi lön ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. A jɛn message in go̱o̱r ɣöö bä kɔn lat kɛ nhiam kä ba liŋ ɛ nɛy ti la cɔl kɛ Gaa Jiök diaal. Including Gatguaŋ ti rɔm kɛ mac tin yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Gua̱a̱n wä bɛ ruac ɛmɛ liŋ agɔaa. A ɣöö ca ben nhial kä kɛn gaat te tiɛɛn ro̱l Gatguaŋ, yes, bakɔ cuɔ̱ŋ kɛ dollar kɛɛl. Kä bi kɔn diaal kɔn Gaa Jiök ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ce̱tkɛ category. Ciɛ läŋ ɛn ciɛ bi cök bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Cän yual dee lar tëë kɛɛl kɛ yɛn ɛ wänä yɛ la cual kɛ Gatguaŋ. Cän yual kiɛn dee lar tëë kɛɛl kɛ yɛn ɛ wänä. Ti ti kɛ kiɛn go̱o̱p ɛ lar yɛ kɛ thok na. Kɛ thok na ina kɛ jɛn gua̱a̱th luɔn waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ mi tëë kɛ Gatguaŋ mi lo̱k mi tekɛ dollar ɛ lo̱k ɛ jɛ. Well, ti ti kɛ can. Can ɛ kän yɛn ɛ jek ni kɛ 1956. Ni kɛ cuɔp Sudan. Kä cia bi jek ɛn walɛ another 60 years kiɛ 70 years later. Kä wä bi ɣɔw tekɛ governor mi bi jiɛ ro̱l Gatguaŋ. Mi bi wä kä Upper Nile State a ba governor. Under the leadership of the Rais al Junub Sudan, Salva Kiir Mayardit. Cäŋ a ram lo̱k Salva kä yɛ yɛn Gatguaŋ ci lɔcdä dee tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ku kɔr a lɛ thuɔ̱k ku wä na mi ca yɛ lɛt kä paper. Aŋu ku la riɛk thi̱n ni yɛn Gatguaŋ, yɛn Gatguaŋ mi lo̱k Salva Kiir Mayardit government ci lɔcdä dee tɛth. Lɔcdä dee tɛth ci mɛ ci lɔc dhil ɛ tɔt ɛmɛ mɛ lo̱k kumɛ ni wɛnɔ ci lɔcdä tɛth kɛ wä ca däman mɛ duŋ tiit mi la cɔal kɛ Jacob Dollar Road ca jɛ kuany ala governor a Rais al Junub Sudan. Kä state of Upper Nile. What a wonderful time. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thok na. Kɛ thok na ina kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ɛ my message dee kualɛ ka̱m ni jɛ yɛ kɛ wee yɛn ci dho̱o̱l ɛŋun kɛ jɛ ɛn ɣöö bä macdä la̱th piny kä bä cuɔ̱ŋ jɔɔr dollar ruɔt. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thok na. Kɛ thok na ina kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ message in dɔ̱diɛn a departure. A departure of wut mi la cɔal kɛ Nhial Deng Nhial, the senior SPLM leader, I mean the senior SPLM member. Ɛn jɛɛn ɔ cɛ lar ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ moc kɛ party dɛ mi bɛ kuäär challenge kɛ jɛ kɛ the upcoming 26 general election kä South Sudan. Nhial Deng Nhial thil ram mi kui̱cɛ cɛ kɔn lät bä la Minister of Affair kä maktab of the president. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa Nhial Deng Nhial ɛ one of the senior SPLM member. Mi luni ɣöö cɛ lar ɛn tämɛ ɣän bä jiɛn kä party bä rɔɔdä moc kɛ party dämɛ dɔ̱diɛn. Ɛ ciɛ mac wa yɔɔdɔ. Tëë ku kɔn kɛ la bɛ Riɛk Macar mëëdan. Mëë kua jɛ lɛ jiök kɛ 2011 kɛnɛ 2012. I̱ ji̱n deri go̱r ɣöö bi ran. Ya bi kuääru mi ti kɔɔrɛ kɛ run bädäk bi jɛ challenge. Okay, mi ciɛ ku nhɔk nɔnɔ. Cu lɛ ŋot kä SPLM. Ɛ bä ŋot thi̱n bä what? Where do you get that information from? Ya Riɛk Macar. Mëë go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɔn moc kɛ riɛk. Mëë go̱o̱rɛ jɛ bɛ Junub bɛ moc kɛ riɛk. Ji̱n cia cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ 8 years as the deputy dɛ. Today mi ciɛ lar wä nɛ i̱ bi ran i̱ bi kuäär ca leny i̱ mi wä kuäär wä ran. Kulɛ gua̱a̱n wä muc rɔɔr din kɛ pa̱a̱t i̱ dumä dɔ̱diɛn gɔlä. Muc rɔ kɛ pa̱a̱t i̱ dumä dɔ̱diɛn gɔlä mi ca bi cɔl ɛ SPLM. Bi ɛ cɔl kɛ ciöt ɛn ci Nhial Dɛŋ Nhial ciɛmɛ ci Nhial Dɛŋ Nhial duundɛ wä cɔl kɛ jɛ mɛ. Ɛ jɛn bɛ contest kɛ jɛ mɔ. These are the people who know right from wrong. Aa? Nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛy ti lany kɛ Riɛk Macar kɛ ŋiɛth. Kä wa Riɛk Macar tëëkɛ PhD. Kä Nhial Dɛŋ Nhial a tok wä nɛnɛ i̱ jɛn i̱ bɛ ka̱a̱c raar ya bɛ yiëth kɛ kumɛ Junub nɔ. Cɛ lar wä puɔ̱nydɛ nɛ SPLM interest ëë dan ëë ta̱a̱ thi̱n kɛ jɛ is not there anymore. But kɛ wä go̱o̱r wä bä duɔl latdä bä rɔɔdä moc kɛ my own party. Bä rɔ moc kɛ my own party mi ba cɔl inɛnɛ cia jɛ nɛn kä social media. Ci Nhial Dɛŋ Nhial ɛ ka̱m raar ruac ɛmɔ ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Ken ɛ guic kɛ kɛn nɛy ti ŋa̱ckɛ right from wrong. Nɛy ti ci learn through politics, nɛy ti ŋa̱ckɛ mi jiääk mi ci naath bi näk. Kɛ ɣöö dee Riɛk Macar cäp i̱di mi thil ɣöö Riɛk Macar go̱o̱r bi na li̱w. Kɛn ɣöö cɛ Nuääri jakä business. I̱ jɛn ɛ bɛ ran kä jiök ɛ jɛ SPLM ɛmɛ woc ɛ te ni kɛ IO. Ni ɛmɛ cɛ ŋuak kui̱ jiäkä. Ɛ tämɛ Nhial Dɛŋ Nhial thilɛ mac mi ya̱t ɛ Junub. Junub ɛmɛ canɛ nyɔk ɛ yɔn mac. But I am exit from the SPLM party led by the president, Salva Kiir Mayardit. Therefore bä rɔɔdä moc kɛ, bä rɔɔdä form ni party dä. Mi bä kuäär ca leny kɛ jɛ kɛ 2026 election. That's the way the system work and that's the way the official system work. Ala ŋa̱c kɛ jɛ a gua̱a̱ wun ram ɛ ŋa̱c ɛ ŋɔak. Kɛn gat diaal la tɔt tekɛ party ni kiɛn tɔni a kuɛ ka̱n kä Lɛm Akɔl i̱ a kuɛ ka̱n kä Hussein. Kɛn kɛ cɔl i̱ SPLM. Cɛ Riɛk Macar te rɔk rɔk kɛ SPLM. Jiɔk kɛ jɛ woc ɛ SPLM moc rɔ kɛ IO bi wä cɔl Riɛk Ŋɛ Dak Dɔŋ, Riɛk Macar Kɔn Nyɔn. Who care? But ŋut kɛ SPLM. Kä ji̱n bi ran. So tɔ diaal tɔk kɛ kɛn dee kual ɛ guic kä Riɛk Macar wi̱c ɛni ŋiɛth dee tëëkɛ issue problem. Kɛ wä duŋ ɛ wut mi tekɛ ŋiɛth. Cɛ mi jek jek mi la naath ɛ muɔc mi la naath ɛ nyuɔth kɛ mi cärɛ kɛ nyar puɔt ma kuɛ kɛ ni mi gat kä tɔŋ iliɛm. Nyɔr bul bul nya cuat ɛ nyɔr lul tuac dɔ̱ jiök ɛlɛ. Ɛ? Mi la naath ɛ nyuɔth kɛ mi cärɛ kɛ ŋɛŋ ŋɛŋ nya gany kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ dit a thul mɛn thɔraŋ puɔt ɛ. A jɛ nɛ cɛ cu nɛn bɔ. But nhɔk kɛ jɛ wä ba nyuɔth mi cärɛ kɛ ŋɛŋ gany bɔ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛ business kä jɛ. Bɛ duaar ti la cual kɛ ciɛ manɛ ni Nuääri ti bɛ kɛ yac rɛydɛ, bɛ kɛ yac rɛydɛ, bɛ kɛ yac rɛydɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn duaar. Mɛ ca ciöt mi cual i̱ Nuäär mɛ ci Riɛk Macar a lar kɔn. Nan kɛ kuäär an ɛ wur cäŋɛ. Ɛ kɔmdan ɛ kɔm Nuääri mac kɛ jɛ kɔmdɛ ciɛ kɔmdɛ kä Nuääri ciɛ vice president ya Riɛk Macar, what wrong with you? We did not choose the vice president. You the one who choose the vice president. We did not choose. Kɔn go̱o̱r nɛ yɛ bak kɛ lɛ ruec bä kɔn Nuääri ɛ lar i̱ dhɛl Jinub Sudan. Not by. By wulɛ tɛ rɔk rɔk ɛ jɛ mɛ jɛn ca yɛ wä to̱o̱l i̱ piny thi̱n ɛnɔ. Ca yɛ lath kä thiec ji̱n gui̱ci kɛ kuil yeri ɣä dɔ yeri ɣä dɔ gua̱ muɔ̱ɔ̱n mi ɛ nya fat ma kuɛ ni mi ŋa̱ tɔ̱ŋ yɛm. Kä jɛn ɛ derɛ kɔt challenge kä jakä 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 wee guic kɛ kuil guic kɛ kuil. A lo̱l ɛ la liec jɛn ɛn a duɔr ɛn mi ma duɔr la ma ɛn mi ŋa̱ni. Ɛn ɛn cɛ bay kuɔr kä mi yɛn ɛ ya kuɛ. Ɛ muk a ŋu ɛ ɣän ni duŋ thil ma cak kɛ lek ɛ derɛ lɛ wä guic kɛ kuil. Ɛ bɛ nyakuɛ dia ba yɛ kɛ kam ma dini. Ɛn ɛ mɛ inyu thia ɛn ɛ wee ciɛ nyakuɛ ma ŋa̱n ɛn duɔri ma kɛ duɔk ma pɔri pɔri bɛ guic ma ɛ rɛ nya pan ma kuɛ thilɛ mɛ bɛ pɔt ɛ guic thi. Yɛn jɛn ɛmɔ ɛ wee di ɛ wee ci rɔ lath kä ti ci thɛn mɛk. Ci rɔ lath kä ti bi Nuɔri moc ri kɛ kɛ. Amɛ nɔŋ Nuɔri ri kɛ ji̱n no one. Ti rɔk rɔk kɛ ba̱a̱y kɔm ɛmɔ ɛ kɔm Junubin ciɛ kɔm Nuɔri. Kɔm ɛ la cual kɛ ba̱a̱y ɛmɔ. Kɛn position ni diaal kä Junub Sudan kɛ nyin Junubin. Thilɛ Nuäri kɔm mi ca fix. A wä kɔm ɛ kɔmdiɛn kä Nuäri. No, no one say that. Thilɛ jɛ kä constitution duŋ South Sudan. Thilɛ jɛ kä amended peace agreement constitution. I̱ kɔm ɛmɛ i̱ ɛ kɔm Nuäri kɔm ɛ la cual kɛ ba̱a̱y. A kɔm du ji̱ Riɛk Macar. A kɔmdu a jiɛn yɛ kukɛl wä kuany thi̱n kɛn ciɛ muɔɔr diaal a yaŋ a ram kɛl ken yɛ kuany go̱l kä nɛy tëë gaŋ a ji̱. A jiɛn yɛ kulɛ wä kuany ni ciek bi la defense minister. Ciek mi tɔ̱ yɛn kɛ rɛy kulɛ kɛ more than 40 to 60, 40 years. Kä cur yɛ wä dil nɛnɛ i̱ biɛ wä kuany la ŋa̱t. Kɛn yɛ guiy ti̱ti̱ kɛ kɛn lɔ kɛ kɛn ci kɔn ca Riɛk Macar ŋi̱c ɛ nɛy ti. Kä, I mean, a nɛy dee te tekɛ kap pip ma̱a̱ny, mi ji̱n kap pip ma̱a̱ny ciɛ mɛ ŋuɔ̱n ma̱a̱ny da, kɔn bɛ rɔɔni a kap pip ma̱a̱ny, of course. You know, Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi no̱o̱ŋ yɛn kä muɔɔr kɛn guul la wi̱i̱ ŋot ɛ kɛ gɔɔy ɛ yɛɛr. Bi wä kulɛ wä den ala ji̱th. Mëë no̱o̱ŋ nɛ yɛn ni ɛn thɔŋ ni kɛ 1990 all the way down to 2020. Ciɛ wä duɔ̱ɔ̱r guic nɛ yɛ puc dɔ̱ŋ yɛ gua̱a̱dɛ kä ciɛ yɛn gua̱a̱dɛ. Therefore there is the blindfulness info there. From that guy cualɛ Riɛk Macar tekɛ thiec inɔ. Mi luni ti̱ti̱ kɛ kɛn a lat kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuak Nhial Deng Nhial mi cɛ exit kä SPLM party. Nyuuthɛ jiɛ wun ɛnɛ bɛ rɔ wä form ni party mi dɔ̱diɛn mi bɛ leadership Salva Kiir Mayardit bɛ wä challenge kɛ jɛ. That's it and that's good thing right there. Cɛ go̱r wä jɛn i̱ ci mac bi wak thilɛ ram mi ca naath bi nhɔk ɛ näk wa na näk kɛ luɔk ŋokä. Bä rɔɔdä moc kɛ pa̱a̱t bä raan challenge. Ti kualɛ la̱ŋ riɛŋ mëëdan i̱ wä ji̱n ɛ kɛ wä ca ji̱ wä kuäärä wurɛ ku lim ni election ɛ jɛn i̱ a kɔm ni ama yɛn jaŋ. Ɛ ba wä yɛ wä ni wä ni Salva. Mi yi kɛn wä lɔ wä ni wä ni Salva Kiir Mayardit ram mi ci rɔ la bar bä ni jɛn bä. Ram mi wä jal kɛ puɔt nac ni jɛn bä kɛnɛ puɔt dɛy ni jɛn bä. Ram mi wel nhian kɛ kam Jubɛ kɛnɛ mi la yɔl kɛ Maŋgala ɛ jɛn bä. Inɔ ram mi wa jiɔk ɛ Nyakuɛn duɔ̱ɔ̱r in ti yɛ bi cay nini lori mi car kɛ ŋuni ti lɛl wel kam show ni kul. Wä gar ci yɔl Nyakuɛn mi wi̱i̱ ku pay. Wä gar ci yɔl Nyakuɛn mi wi̱i̱ ku pay ci jɔk ya ku pay cɛ ni cɛ ŋɛ yɛn ay lɔ na. Ɛn ci bɛ bi thiec ni ti wel kam show ni kɛ ŋɛ yɛn a wur a tekɛ cɔt kuɔrɔ pɛny liɛl pɛny. Wä rɛn ci liɛl pɛny i̱ ŋakä kɛ Maŋgal. Wä na kɛ mi la yɔl kɛ Gadiaŋ ciɛ jɛn mɔ. Ɛŋu? A wä la ka kɔth ŋäc jɛ way to exit, ŋäc jɛ way to survive. Kɛ wä yɛ business. Kɛ wä ba wä nyɔk a ciöl jɔk run wanɛ kɛ peace. Ba 50 million wä kam jɛ kui̱c ɛmɛ. Ba 50 million wä lɛl ni kui̱c ɛmɛ. Ba peace la yala. Mɔ ci peace gɔaa ba na nyɔk a muɔc ɛmɛ cɛ ri kɛ nyat puat ba kuɛ kɛnɛ bi ŋa tɔŋ liɛw. Kɛnɛ wi̱c. He know how to get Nuer people in trouble. It would be up to Nuer people to think twice. Like the other people such as me, cä tekɛ another thought about the guy 6 years ago. And I completely quit him and rejoined the SPLM party led by the president kä Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. Mi no thought about that. Ciɛ jɛn ɛmɔ because there is no way for nɛy ti ci serve kä Sudan People Liberation Army kɛ more than 43 years. Kä bi Riɛk Macar kä ben manipulated. Huh? Kuɛ kɛ, I mean, manipulated ɛ Riɛk Macar. Huh? Kuɛ na ignore, kuɛ na lo let you down for some reason. Lo guic ji̱ lo cɛ mi thil iluɔt kä jɛ. When you try to be this smart, kulɛ kɛn ya jiök Riɛk Macar nɛy tin lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱n smart lo̱k Riɛk Macar ci bi cuɔ̱ŋ kä party dɛ. Mi ji̱n smart mi nɛn mi jiɛk. Bia tekɛ issue yɛn Riɛk Macar. But mi ji̱n a yes man. Ɛn gat Macar jɛn gua̱a̱r dɛ la thuɔ̱k kɛ jɛn ba ji̱ moc kɛ kɔm ɛ Riɛk Macar. Kɛ wä ŋɛ jɛ bi wä lat ni mɛn bä raar thokdɛ. Amɛn dee nɛy diaal tek ciɛ bi wä lat mi wi̱cɛ wä lat ɛ bɛ ŋa̱c i̱ ci public service ci jɛ understand. Bɛ lɛl ŋɔth. Bɛ lɛl ŋɔth, no doubt about it. Ɛ businessman ɛ gɔaa. Ɛ jealousy guy ɛ gɔaa. Ɛ very, very, very greedy man ɛ gɔaa. Selfish ɛn number one. Kä yɛn ta̱a̱ yɛn Nuäär. But yɛn ka jiök go̱o̱r wä bia kɛl mɛ gua̱a̱m bia jɛ ŋa̱c. Ɛn ka̱n mi ruac kɛ jɔɔdɛ kä bä ruac jɔɔdɛ cä ruac jɔɔdɛ pan kä bä ruac jɔɔdɛ walɛ. Riɛk Macar ma tëëkɛ riɛk kɛ kɔn ɛ bɛ ben thiac dhɔran kä kuac lual thuan. Ɛ jɛn ɣöö tëë mi lɔw kä kɔn. Ɛ jɛn Turuk a yio̱o̱k ɛ lat kɛ ni kɛ 1956 i̱ leny ka yio̱o̱k na kɛ Turuk. Nɔmɔ ci Riɛk Macar liɛŋ dɛ nhɔk. Go̱o̱rä ni ɣöö dee lar i̱ leny dɔk ni na kɛ Turuk ka tɔk ɛl ba. Ɛ jɛn go̱o̱rä mɔ cu ɣöö lar kɛ jɛ i̱ gaat ka yio̱o̱k diaal ɔ kɔn kä tɔ̱ rɔɔn a kɛ kɛn tɔ̱ rɔɔn diaal kä thuk tiɛny ni Nuääri diaal. Ci Riɛk Macar liɛŋ dɛ go̱o̱r. Ɛn cɛ ben detect kɛ ɣöö di ci Riɛk Macar ram mi ŋäc ŋɔak cɛ jɛ go̱o̱r. Ɛŋu ci Riɛk Macar te problem kɛ Gaa-jiök ti very smart guy? Why? Go̱o̱r ni wä bɛ ben thiac dhɔran. Bɛ rik ti ŋuan cu ben kɔth dhɔran. Ci mëëdan mi ca jiäk kä Nathɛr ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ca jiäk kä Nathɛr ɛ ci Georgia Thɔr cɛ cuny. Mëë cɛ dee cuny kɛ duɔ̱ɔ̱p ba liɛɛr ni ɛ Georgia Thɔr. Go̱o̱r ni wä dee Gaa-jiök ti ŋuan bä dee kɛ bɛ näk bä. A mi thil wä ciökun thɔl kuac ɛmɛ. Ca kulɛ cɔl ɛ kɔaŋ col ɛ ɣöö tämɛ mɛc ci kɛn wiɛɛk kä ba liɛt. Mɛc ci kɛn wiɛɛl dup gɛl a ciɛl ca mɛc diaal thak a gäk a doŋ jal mi ci rɛ mi ci muɔɔt la̱t. Ko̱n doŋ jal kɛ jɛ 1992 mɔ cɛ muɔɔt cɛ kɛ la̱t. Cikɛ raan näk cikɛ raan tɛt dup. Ca wi̱cdɛ luɔc kä pɛny luath thɔr. Roland. Ca raan tɛt piny. Kä la liŋ ni ɣöö Nyandɛŋ Bay Piw ɛ jɔr ji̱ thɔɔrɛ ci cieŋ dɔm ala ɣöö kä Gaakuac luath thuan within 42 hours. Mɛ ci dɛɛ kɔn, mɛ ci gat kɔn wee ɣɔn kɛn kɛ kui̱ yiër kä buɔ̱ŋ a bol kɔŋ wee kä nɛn a mɛ jɛ wee ɣɔn a jɛn a dɛy diaal thil dɔw mi wak. Inɛn a kɛ kui̱ mi thil dɔw mi wak. Cu Kaŋ Cuɔl wi̱cdɛ kulɛ use. Tɛ wee a gat Nyapan görkɛ. A gat Nyapan görkɛ. Gör nath kɛ gat Nyapan yio̱ŋ wä tuɔɔk. Cuɛ ruath ben yiɛth kɛ camdɛ. Cuɛ wi̱cdɛ luɔcni kɛ ba liɛth. Ciɛ jɛn juc nath. Ɛ jɛn juc nɛn rɔ. Lɛ rɔ tit kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ ɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn math jɛn go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiam dun nɛn ɣöö wut ɛ Riɛk Macar cɛ kɔn nhɔk kɔn ka jiök lo̱k kɔn kɛ lo̱ŋ mi jiɛk. Mɛn gua̱a̱th thi̱n ɛ ɣöö ci wut mi la cual kɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Cɛ SPLM party cɛ jɛ leave kä cɛ duŋdɛ cɛ wä form kä ɣöö bɛ rais al Junub Sudan Salva Kiir Mayardit bɛ jɛ wä challenge. Ɛn jɛ rɔ kɛ year 2026. Ɛ jɛn math jɛ go̱o̱r ɣöö bia tekɛ liɛŋ ɛ jɛ ɣöö Nhial Dɛŋ Nhial cɛ exit kɛ SPLM party lead by the president kä cɛ duŋdɛ cɛ form. Ɛ ci ma duŋ kuur mi bi na näk. Ɛn jɛ ɛnɔ, but a political party mi ba registered kä South Sudan kä bɛ ran kɛ jɛ kɛ 2026. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛn dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö lath jɛ nhiam wut kɛ mi la cual kɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac. Gɔɔk Kui̱ Ruac ma kɛ jɛn go̱o̱r ɣöö lath jɛ nhiam di jɛ nɛ. Tämɛ ji̱n kä cio̱wdu ruac kɛ kui̱ kuur ni ciaŋ ɣöö a gaat yɛ kɛ li̱w, a gaat yɛ kɛ li̱w, a gaat yɛ kɛ li̱w. Kä ji̱n ɣän thil yɛ gat mi te thi̱n mi dɔ̱ŋ ba näk kɛn ko̱r ɛmɔ. Wurɛ ɛŋu ci peace ciɛ lɛ pressure, I mean ciɛ lɛ pressure. Ɛŋu ci ɣɔw lɛl te mal ro̱l Gaa-jiök Gɔɔk Kui̱ Ruac. A ɣän ɛ ɣɔw tekɛ mal wurɛ. A ko̱r mi tëëdi ku pressure kä thil i̱ gat kä thil i̱ raan. Mi bi li̱w kɛ ko̱r ɛmɔ. Kä gat Kuac Lual Thuan kä gat Gaa-jiök diaal tëë ca näk from pay diɔ̱k ɛmɛn mi cɛ walɛ. Thilɛ gat mi ba cɔl i̱ gat Gɔɔk Kui̱ Ruac mi ca näk. Kiɛ nɛɛr Gɔɔk Kui̱ Ruac mi ca näk. Kiɛ gua̱l len na Gɔɔk Kui̱ Ruac mi ca näk. Ba näk ni gaat ciem kuek kɔ̱kiɛn ti thil i̱ maar kɛ kɛ. Thil i̱ gat. Ji̱n a ji̱n yal dɛr mi di̱i̱t mi dee ya go̱o̱r ɛ puc bɔ dee mal ti wanɛ i̱ ben dho̱o̱ ci kumɛ ci jɛ nhɔk. Dee yɛ go̱o̱r ɛ wä nɛnɛ bi mal bi jɛ pri. A jɛn kɛl naan a go̱o̱r kɔn ɛ dee ni la̱th lät. Ci ɣän cä ŋua̱a̱ŋ kɛ nyin ku. Kä wä ruac ji̱ i̱ ruɔ̱n a walɛ bi na yiëth, bi na yiëth. Kä ŋa̱n i̱ yiëth thok. Tëëkɛ group di mi ci liny somewhere mi bi wi̱i̱ yiëth kɛ kumɛ ji̱ nɔ. Ɛŋu dee cu dhal wä dee riɛl lat kɛ cäŋ kɛ la dhɔɔla a wuni ci na thuk. Gar canɛ kumɛ la liŋ. Ɛn nɔmɔ cä nyuɔ̱n ni wä dɔ̱ŋ i̱ ba yi cu lɛl di. Ɛ wä bäth a mal ti cäŋ ro̱l Gaa-jiök. Gɔɔk Kui̱ Ruac mɛn a mal ti cäŋ mɛn. Ɛŋu a mi tëëdi nɔmɔ. Mɛ ci na nyuɔ̱n ni nyär puɔ̱n ma kuëk yɛm. Ci yɛn dhɔɔl te te kä burɛ biey tɔ te ram kɛ mac tɔ. Wun ruac wut mi la cual kɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac lɛl jɛ disrespect gat. It's been the too much. Cumɛ yɛ kä tëë gua̱a̱k kua̱n ni kä Australia. Camɛ chicken, camɛ Chinese food, camɛ McDonald, camɛ Burger King, camɛ mi la cual kɛ Harvey, camɛ every damn food out there. You have money, you have everything. Thilɛ juey. Okay? But preaching lea kä thilɛ gat ɛ gan Gaa-jiök tɔ̱ tɔ li̱w tɔ. Absolutely not. We have to stop Gɔɔk Kui̱ Ruac right now. And we have to stop him completely. Mi luni wä ruaacni Gɔɔk Kui̱ Ruac yɛn dhɔɔl dee ram kɛ mac. Kuɛ rɔ distance kɛ kɛ. Kuɛ ram go̱o̱r wä li̱w yɛn. Ɛŋu nhɔk ɔ thi̱n ɔ? Mɛ nhɔk Gɔɔk Kui̱ Ruac jɛ bi na li̱w kɛ jɛ ɛŋu? Mi cɛ dueer ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ dueer cäŋ ɛ pan, but now ba wecdɛ go̱o̱r bi na tekɛ mal. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Ci kɔn gaat Gaa-jiök diaal, ci kɔn gaat ci keny diaal tekɛ social media ɛn ti ruac na thi̱n. Why not ci nɛy peace preach? Ɛŋu ca peace preach kɛ jɛ mɔ? Huh? Lia̱a̱dun nhɔk nɛ, especially ɣän wut ɛmɛ. I don't like it and I will never like it. A jɛn mi kua̱c la go̱o̱rä ni ciaŋ wä bä yɛ luäk wuni. Kumɛ ci naath ɛ yieth kɛ yɛ. Ci naath ɛ yieth kɛ kumɛ dhɔɔl. Wuni ci naath ɛ yieth kɛ kumɛ. This is my message ni ciaŋ. Ga̱r dhɔɔl. A jɛn my message ni ciaŋ. Ci naath ɛ yieth kɛ kumɛ ga̱r kä. But duŋ Gɔɔk Kui̱ Ruac ɛmɛ cɛ ŋä piss off. I don't like it and I will never like it. A wä dee wut preach ni lia̱a̱ dhol ti tiɛni. Ɛ ruɔ̱n ɛmɔ lɛ bɛ na yieth. Aa? Thol gaat ku kä Australia mi ti gaat ti ku cär mi cɛ liŋ wa tëëkɛ kuec cieŋ wi̱i̱ dap gaat. Moc kɛ kɛ lɛny ni kä wä kä burɛ biɛc kä bä kä Kuac Lual Thuan. Bikɛ gat wec jiɔ dee mɛm wec jek. Okay. Mi bɛ pak carɛ wä nin wuɔr mi ji̱ kɛ rac tɔruɔpni. Aa? Dhik dhik na bi kɛn cop rɔk rɔk bi kɛn cop mɛ la wom koor bi kɛn cop mɛ aa shit wä rɔk wä Gɔɔk Kui̱ Ruac mɛ. Ti kɛ kɛn bia wä nyieth bä yɛn gat wec jɔk diaal. No̱o̱ŋ ni gaatdu bia wä rom yɛn gat wec. Dee ŋa̱c ni wä tëë gat wec bi naŋ ko̱r ya̱a̱. Ma go̱o̱ri wä bi ji̱n a gɔɔk dɔaarɛ ci bi la gɔɔk nuɔ̱ɔ̱ri. Ci bi la gɔɔk ŋuɔ̱raani. Ma go̱o̱ri wä bi ji̱n a gɔɔk kä thar ɛŋ dan la ɣän a nɛn kä ŋa̱t kä ba nup da̱k. Ku ji̱n jiɛn ɛ kɛ yɔn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p lɔŋ jiön ɛnɔmɔ cun ɛ ku rit kɛ duk ɛnan ɛ dɔk lɔŋ jiön. Gɔɔ riɛl kɛ nɛ gua̱n car kɛ gɔl ɔ. Kan ma ku thar ala rɛɛŋ. Gɔɔk ɛ thar rɛɛŋ. Tɛthɛ cuɛt a lo̱o̱ jɛn animal gɔɔk ɛnɔmɔ ciɛ gɔɔk ni human being. You want to be one? Oh, I will never be agitated to say it, my friend. No, thilɛ gat gaa yio̱o̱ŋ mi li̱w, gat gaa yio̱o̱ŋ liɛŋɛ jɛ. No one die this time. Kumɛ jɛ nɔn ca yɛ kueny gat mi duŋ tit kä kumɛ Makal mi ri jun. Ca ri jun ca jɛ kuany, ca jɛ kuany la governor kä Great State of Upper Nile. Okay? Dämandan ni Jacob Dɔl Ruɔt from the Gagwaŋ. Ha? Guaŋ Kiir kɛ Jiök Kiir kɛ Jak Kiir. Lac ti nyan di nyin yɛ nyɛ wär ba nyal pac. Ti la cuat car kɛ nyal fan ma kuɛ. Guaŋ Kiir, Jiök Kiir, and Gajak Kiir. Ɛɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th wan waŋ mɛn inɔ. Wun gɔɔk ɛmɔ mi wee wä ŋot ala wä ruac. Canɛ jɛ nyuɔth ɣöö ɛ ji̱n gɔɔk lɔŋ jiöni. Ŋuan, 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 ŋuan. Atharɛŋ a ciɛ gɔɔkɛ. Atharɛŋ a ciɛ gɔɔkɛ. Ba lɛl ɛŋu. Atharɛŋ a ciɛ gɔɔkɛ. Mi wa kuën, wa kuën nyɔk. Mi wa kuën, wa kuën nyɔk ɛ bä kuën nyam mi cual nyɔk kɔŋ. Nyɔk kɔŋ ɛ kɔŋ mi rac. Ciɛ gɔɔk mi tharɛŋ. Ɛ nyɔk kɔŋ ciɛ kɔŋ mi rac. Ciɛ gɔɔk mi tharɛŋ. Jɛ lac kä nyan di nyɛ yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr ca ta̱a̱dɛ ka thar gɔak. Kɛnɛ nyar puat ma kuɛ kɛ nyar bulbul nya cuadɛ. Mi gat kä tɔŋ liɛm liɛm mi nyar lul tuac di jiök kɛnɛ mi gat kä tɔŋ liɛm. What's wrong with this guy, man? Go̱r kɛ bɛl nyuɔth mi ciɛ ri kɛ ŋɛŋ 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 kɛ ral tuac kɛ ral kɛlɛ kɛ thɔŋ di rap thul mɛn tharam put. What's wrong with this dude? Ɛ nya ti kɛ kɛn ku bɛ lat kɛ thɔŋ na. Kɛ thok rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ cɛ tuɔɔk ɛ wä wut mi la cual kɛ Raila Odinga, the former prime minister of the Kenyan. Cɛ wä li̱w kä wec mi la cual kɛ India. India mɛ cɛ kɔn wuɔn thi̱n cäŋ ɛ dan ɛ wä mɛ ci wä kä India ɔ ti kɛ yio̱w ti gɔw ti kɛ everything. Either bi bi li̱w kɛ luny ni jɔk kiɛ bi wä li̱w kä India. Ɛn tämɛn ci Raila Odinga, the former prime minister of the Kenya, cɛ wä li̱w kä India ɛn walɛ. Mi lön ɣöö ɛ jɛn ɛn ciɛ tuɔɔk. Cä yɛ la lär cäŋɛ dan kɔn Nuääri diaal kiɛ kɔn Junubin diaal. Tin kɔn tin la wä kä India kɛ juey ro̱ŋni kɛɛni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi medical treatment bi jɛ wä jek thɔŋ ɛmi, cɛ tekɛ mi tekɛ India ni ta̱a̱ pa̱ny nakɛ Africa ni very bad. Nakɛ na. Nak ji̱ kä your hospital bed, no doubt about that. Tɔ ba kulɛ go̱r puɔ̱ny ni mɔ mi gɔ̱r rɔ kɛ cuany kɛ dhiat kɛ all kind of shit like that, I have no idea. A ɣän ni wä kä India. Go̱r kɔn careful kɛ jian tämɛ pany. Ti kɛ kɛn go̱r bä lat kɛ thok na, kɛ thok na na kɛ jian gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pär wec wä tuaw dhol mi la cual kɛ Gatluak Guec Waŋ. Bia wun mi la cual kɛ Li̱i̱ Cuɔl Gur bi yɛn a contact dhɔr mi la cual kɛ Lincoln, Nebraska, USA. Mi luni tuaw dɛ diɛ wä jɛ bɛ teni kɛ jɛn pay wäl kɛl. But kua Li̱i̱ Cuɔl Gur kua jɛ la yɔt kä kɛ ɣöö bɛ information ni kɛ wä nath gua kuinyä Gatluak Guec Waŋ kä Canada bɛ jɛ kulɛ indicated a gɔaa ɣöö ɛ cäŋ ɛmɛnɛ kä pay ɛmɛnɛnɛ. And then ni ji̱ ram mi go̱o̱r wä biɛ cu ŋa̱c bɛ rɔ cu prepare ahead of 2 to 3 week to pay wäl kɛl. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bɛ la ri kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ hol thok cuarɛ jɛ pär wec dhol mi la cual kɛ Purpose Riaŋ. Ruey Duk kä Cieŋ Waw Teny. Kɛnɛ man dhɔaarɛ ni Elizabeth Nyan Ciel Gɔanär ba buɔth kä Thiäŋ Ciɛn Taar. Mi loni ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ ruac wuni kɛ nyier kɛ ɣɔn 31 kä pay wäl ɛ ti Kuɔth thi̱n ɛ 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota, USA. Purpose Riaŋ Ruey Duk kɛnɛ man dhɔaarɛ ni Elizabeth Nyan Ciel Gɔanär ba buɔth. Ci gua̱a̱th ben a tämɛ pa̱ny kɛ ɣöö ba ɣɔ̱k kɛnɛ yio̱w nyiëëdä ba kä lat. Mi lon ɣöö yio̱w nyiëëdä jɛn Friday the 31st of October. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota, ma jɛn ba baak la cäŋ kɛl kä pay wäl kɛl. Bi na wä luaak kä di̱t kä ba ɣɔ̱k ba kä wä lath gua̱a̱k kɛl. Mi lon ɣöö yɛn gaat Cieŋ Waw diaal prepare. Kä ɣöö bia dämandun ni Riaŋ Ruey Duk the Professor. Bi kɔn ɛ wä support gua̱thnikun diaal, especially yɛn ciɛŋ Waw. Mɛ lɛ ɣän a lar ɣöö raan ni nɛɛkɛ kɛ nhiam. Bi na kulɛ ben kɔɔr ji̱n mi thil ina. Ɛ very hard kɛ ɣöö ba ji̱ support. Mɛn kualɛ lar dhɔl Gaaguaŋ ti kɔn tin ci ŋä ka̱m math i̱ pan. Ɛn ɣöö ci lɔcä tɛth kɛ mɛ cia latdɛ. Ɛn ɣöö bia mac la̱th piny ni dɔt ɛ ba dhɛt. Bia mac la̱th piny. Bia cuɔ̱ŋ jɔɔr dɔl kɛ ɣöö yɛn kän yɛn ga kän yɛn mi dream. Kɛ mi la cual kɛ governor dee ka̱m ni la cual kɛ Gaaguaŋ. Kän amä tuɔɔk a ci gar kɛl a lar cäŋ a jiök i̱ kɔn i̱ cakɔ guic ni ɣöö mɛ ben ji̱th ɛlɔ̱ŋ thil am dee la governor. Jɛn ji̱ nɛy guic ci bɛ rɔn cɛ jiök wurɛ ti diaal. Tekɛ tet kä Kuɔth. A muc ɛmɛ mɛ ca ka̱m yɛ yɛn Gaaguaŋ through dhol mi la cual kɛ Jacob ɛ, why not? A mucdun ɛ walɛ. Thɛram bi jɛ pɛk. A mucdun mi loni ɣöö dollar ca jɛ pac mi loni ɣöö diɛ ria̱ŋ ruɛydu. Canɛ wä kɔɔrä kä wä ba kuënɛ banɛ wä wä la gua̱a̱th kɛl kɔn gat ciɛŋ wä. Ciɛŋ wä cɛ rɛ nya kuat ma kuɛ kɛ nɛ mi gat tɔŋ liɛt. Tet kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ lat. Kɛ thoŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ kuën dhöl mi la cual kɛ Riaŋ Ruɛy Döpä kɛnɛ Elizabeth Nyanchɛl, gua̱a̱nä ba buɔth mi lɔni ɣöö ci gua̱a̱th ben kä ɣöö bi wuni kɛnɛ nyier bikɛ nyuur kɛ wan 31 kä pay wäl 2025 dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota. Kä mɔ jɛn ba baak ɔ la Saturday cäŋ kɛl kä pay wäl kɛl bi di̱t kɛnɛ wuni bikɛ nyuur kä ba ɣɔk Elizabeth Nyanchɛl, Elizabeth Nyanchɛl gua̱a̱nä ba buɔth ba ɣɔk ba kɛ wä lat kɛ mɔ wä kuën wä gɔaa. Kɛ wäär ɛmɔ that Saturday, the 1st of November, banɛ cu tekɛ ŋa̱r mi di̱i̱t kä Mankato. According to the gat ciɛ waw tin kɔn tin bi ben kɛɛl kɛ gat yɛn ni Riaŋ nööŋ kɛ ɣɔk kuën Nyanchɛl gua̱a̱nä ba buɔth. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ci bɛ rɔn bol. Kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ fɛr wee. See you kɛ Friday if the utility kiɛ light allow me in this geographical location I am in. Kɛ ɣöö cä yɛ jiök mandan la la yɛ bath kɛ week kiɛ bɛ la bath kɛ pay mi cɛ wä tuɔlɛ kä third world. Therefore, if it happen that way, well, bia cu ŋa̱cni yɛ. I̱ cä ta̱a̱dä kä rac tɔ̱ ruak.